selamat pagi semua. Hari ini kita ada kegiatan untuk pelebaran jalan ke arah air terjun Banyulawe. Bisa dilihat di satu kelompok di belakang. Ada mungkin sekitar 170-200 orang yang hari ini bersama-sama bekerjasama gotong royong untuk membuka akses arah ke Banyulawe. Ini merupakan sebuah antusias masyarakat dalam rangka untuk mempercepat bagaimana destinasi wisata yang ada di Sakopel khususnya Banyulawe bisa segera dikenalkan untuk masyarakat banyak. Oke, kita ikuti perjalanan untuk eksplorasi Banyulawe. Guyung. Melihat hasil pekerjaan dari titik terakhir pintu masuk hutan lindung. Salam pariwisata Madiun. Teman-teman sekalian, berikut saya berada di titik akhir sementara jalan yang telah dibangun oleh pemerintah Kabupaten Madiun ke arah Banyulawe. Jadi untuk saat ini sudah tersedia dengan panjang 700 meter. Jadi masih ada sisa yang akan dikerjakan di tahun depan. Oleh karena itu kita tunggu, dan terutama saya ucapkan terima kasih sekali kepada Bupati Madiun dan pemerintah Kabupaten Madiun yang telah membangun infrastruktur jalan. Dan selanjutnya akan diteruskan dan teman-teman sekalian akan segera bisa menuju ke arah Banyulawe dengan kondisi jalan yang cukup dan memadai. Oke, tunggu tahun depan kelanjutan untuk pembangunan dan eksplorasi untuk air terjun Banyulawe. Salam pariwisata Madiun.